Tere tulemast Junkmani kanalile ja täna ei filmi ma siis mõnda enda või pereliikme autot, vaid osutan siis auto ülevaate video tegemist teenena, mitte teenusena. Ja meie ees on 2012 aasta Volvo XC90 2,4 liitrise diiselmootori automaatkäigukasti ja ilmselt mitte kellelegi üllatusena tuleva nelikveoga. Ja minu ülevaate eesmärk on siis näidata teile autot nii, nagu ta praegu täna siin minu ees seisab ja igasugused spetsiifilisemad küsimused jäävad omaniku vastata. Mina lihtsalt püüan teile näidata autot sellisena, nagu ta siin antud hetkel praegu minu ees on. Ja vaatame siit väljast auto siis kiirelt üle. Esmasel ülevaatlusel ma ei suutnud väga palju midagi täheldada, et auto on meil siis 11 aastat vana ja sellest tulenevalt ilmselt mingisuguseid kulumisi on, aga suuremaid probleeme ma ei näinud, kui et esituled siit kipuvad pragunema. Et kuna ma ei ole Volvode ekspert, siis ma ei oska teile öelda, kas see on tüüpiga või mitte. Ma pakun, et on, teades, et Audidel on samasuguseid probleeme näiteks natuke vanemate Audidega tagumiste luugituledega, et kuna tihendid on liiga peenikesed, siis põrumise käigus siin siis plastmass vastu plastmassi, liiga õhuke tihend ja need põruvad sõidu ajal kokku ja siis aja jooksul tekib sellist kulumist. Aga teeme siit tiiru peale. Ma ütlen teile ausalt, ka mina vaatan seda autot esimest korda, et täiesti neutraalse ja loodetavasti võimalikult objektiivse hindajana. No, ilm on selline, nagu ta on, seda ma tellida ei saa. Peale vaadates ma ei näe mingisuguseid suuremaid kosmeetilisi probleeme. Et ilmselt on tegemist nagu ikka sellise hästi hoitud pereautoga, nagu nad kõik kipuvad olema rohkemal või vähemal määral. Et kui siit lähemalt ka vaadata, siis ega otseselt midagi kohe silma ei jää. Et noh, nagu ma ütlen, ilm on nagu ta on, auto tehti puhtaks enne filmimist. Siin on näha, et kergelt on nagu mudakiht peal, aga kuna auto ei ole päris kõrval majast, siis kahjuks jah, me ei saanud kuidagi nagu paremini ajastada, et täna tekkis see võimalus filmida ja siin sellisena see auto meie ees on. Et noh, velgedel siin-seal mõned kriipsud-krapsud ja ega ma rohkem ei oskagi midagi välja tuua, sest noh, enda autodele mõeldes mul on isegi sellised kosmeetilised puudujäägid, mis kipuvad tekkima nagu aja jooksul, need on silmaga nähtavad, et siin tõesti esmapilgul ma ei oska teile midagi välja tuua. Et võib-olla natukene ilm ei soosi meid, aga tõesti ei ole ühtegi suuremat sellist märkimisväärset kosmeetilist puudujääki. Noh, peab arvestama lihtsalt, et auto on 2012 aasta masin ja kindlasti ei ole just salongist välja veerenud, nagu ikka Eesti müügikuulutustes kipub olema. Et lävisõit just ületas 300 000 piiri. Et seda tuleb lihtsalt arvesse võtta. Vaatame siit korra üle, talverehvid on ka all. Eestis palju, vähemasti mulle jääb kogu aeg kõrva raadios reklaamitud Sailun, Iceblazerid. Vaatame, kas ma siit suudan tuvastada tootmiskuupäeva. Siin all on olemas 23-21 ehk siis 2021 23. nädal. Ja vaatame siis sisse, ega ma usun, et kõik jätkub sees samal lainel. Et selline täiesti viisakas auto. Isegi vaatan, et siin Volvo juhi iste peab päris hästi vastu. Et noh, ilmselgelt seda autot on nagu kasutatud. Siin on kulumisest tulenevad märgid igal pool. Aga isegi rool ei ole siis nii kohutavalt veel koledaks läinud, et tundub, et see 300 000 igati vastab tõele. Aga nagu ma ütlesin, siis sellised jutud tuleb rääkida omanikuga. Mina lihtsalt praegu
filmin autot siin nii, nagu ta minu ees on. Vaatame taha istmereale peale. Samamoodi täiesti viisakas sõiduvahend. Et ei oska mitte midagi negatiivset välja tuua, et omanik ütles, et siin on nagu need laste istmete jäljed, aga kokkuvõttes minu kogemuse põhjal paljudel autodel on taguistmed kasutamata, et autod on sõitmiseks ja kasutamiseks, et sellest tulenevalt asjad ei püsi igavesti uued. Ja nii ta kipub olema. Vaatan, siin on mingisugune selline peen, täpselt niimoodi 2010 paiku populaarne tuuning, mingid tänaseks päevaks antiiksed ekraanid on eesistuja peatugedes. Vaatame siit taha ka. Ma loodan, et ma nüüd selle luugi lahti saan. Ai, oskasin ikka teha. Taga, nagu näeme, on olemas lisa kate, aga selle all on ka vaip väga puhas ja viisakas, peaks isegi ütlema, arvestades, et tavaliselt sellise nii suur autoga, isegi kui endal on suurem auto, kipun nagu vedama midagi seal teinekord ja kipub saama mustaks, kas just plekiliseks, aga väga ilus ja puhas, et ausalt öeldes ei ole midagi välja tuua. Siin saan veel nii palju öelda, et ma ei ole nüüd nii Volvode spetsialist, aga siin on olemas taga see nii-öelda kolmas rida. Ma sellepärast ütlen, et ma ei ole Volvode spetsialist, et ma ei tea, kas see on kõigil või ei ole. Et teistel automarkidel selliste mudelite puhul võib olla, et kõigil ei ole, aga igastahes selle konkreetsel masinal on olemas. Tagant käib ka luuk lahti siit. Ma ütlen ausalt teile, ma esimest korda teen selliseid asju siin, et mõnes mõttes mõtlesin, et ülevaade on selline niisugune vahetum, kui ma lihtsalt räägingi autost, nagu ta minu ees on ja ma ei lasku detailidesse, millega ma nii hästi kursis ei ole. Et olen siin samamoodi, nagu selle auto kõrval oleks autoostja esimest korda. Selline keskmine autoostja. Ja teeme siit eest, vaatame, kas me kapoti alt saame ka väikse ülevaate. Ma nüüd loodan, et ma seda oskan ka lahti teha. Autodel kipub olema niimoodi, et neil on mingid trikid ja nipid. Siin ma näen midagi. Okei, ilmselt te peate mulle siin hetke andma. Ma tulen tagasi, kui ma selle lahti olen saanud. Nii, võidukalt saan kuulutada minu võit. Juhi jalutsis on üks hoob ja teine on siin. Võttis hetke aega, aga kätte ma sain. Ja vaatame väike ülevaade siit kapoti alt, et lihtsalt saaksite pilgu peale visata, mis siin toimub. Minu ainus kommentaar on see, et saaks kõvasti suurema mootori panna. Et paar silindit võiks juures olla. Aga rida 5 on omaette ikooniline. Et olen fänn. Lihtsalt siia kapoti alla on jäetud kõvasti ruumi millegi suurema jaoks. Vaatame, kas me nüüd kinni saame. Ja see olekski väljast kõik, et teeme väikse proovisõidu ja sellega ülevaade piirdukski. Täna kuidagi lihtsalt oli selline tunne, et kõik ei saa õigesti minna. Ja siis millest see kõik algas oli see, et avastasin, et mu uuema GoPro Hero 9 Blacki haku on tühi. Pean kasutama vanemat Hero 5 Blacki. Ja siis tegelikult just tegin terve proovisõidu ära ja vaatan, et kaamera ei salvestanud. Nii et palju õnne mulle. Aga teeme siis selle sama ringi tagurpidi uuesti, et nii pikk see olnud ja saab tehtud. Et paneme auto, teeme siit käivitused. Ma korra vaikin. Tänapäeval on populaarne selline psühho-sotsioanalüütiline eneseanalüüsi meetod nagu manifesteerimine,
kui seda võib niimoodi nimetada, et ju siis ma ise manifesteerisin selle, mis siin praegu valesti läks. Aga sõidame autoga uuesti. Mis seal ikka? Et ülevaadet ma täna tegema siia tulin tegema, üritama tegema tulin. Teeme ta siis ikkagi ära ja lähme teeme väikse proovisõidu, et tegelikult päris hea ringi tegin. Järgmise Lammamaa politseiniku juures kuulame ka, lasen teil kuulata auto vedrustust. Et taga on üks aknapesu vedeliku pütt ja see koliseb siin istme all, on tulekustuti, aga juba eelmisel katsel seda proovisõidu videot teha selgus see, et vähemasti minu kõrvale, käele tundub, et see kõik toimib nii, nagu peab. Ja no me ei keera välja. Seda ma ka avastasin juba, et tegemist on siiski suure masinaga. Aga praegu jah, millest ma juba jõudsin ka rääkida, ilmselt ma saan iga lause kohta öelda, auto tundub jäigem, kui ma eeldaksin, nii kõrge refi profiili ja selle aspekti poolest, et tegemist on nagu maasturiga. Ma nüüd võiksin ilmselt puusalt öelda, et sellel autol ei ole õhkvedrustust. Et see on lihtsalt minu personaalne jutt, et kui õhkvedrustus oleks ka, siis oleks nagu viimase peal. Aga muidu, mis iganes vedrustus siin all on, et ega ta häält midagi ei tee, üleliigselt. See on kõik, mis võib jääda nagu videosse, on normaalne. Kas sisustuses midagi natuke nagiseb või siis need mõned lahtised asjad, mis siin autos on. Mootor on selline, minu harjumuste kohaselt selline pisemapoolsem. Aga näed, vilgutab meile siin veokontrolli tuld ja käigukast paneb pöördeid ja mootor ikka viib meid edasi, et 2,4 liitrine diiselmootor 147 kilovatti, aga auto pakun isegi tühimass on juba seal 2 tonni juures. No kindlasti on, isegi A8 oli, et rääkimata siis sellest, et siin ilmselt on ikkagi üle 2 tonnise masinaga tegemist, kui isegi mitte mõnesaja kilo võrra. Siit saame veel liiklusega liituda ühe korra. Kõik tundub normaalne, et ilmselgelt tegemist maailma kõige kiirema autoga ei ole, aga toimib täpselt nii, kuidas vaja, et palju ma siin linnas ikka testida saan. Ei ole vaja üleliigset tähelepanu endale tõmmata. Paneme, praegu on 5., 4., 3., 2, vahetab ilusti. Okei, nagu sportauto ei vaheta ise käiku ülesse. Ja vahetab ilusti alla, käiguga saab pidurdada, mis mulle ilmsesti meeldib. Ilmselt kõik automaatkasti inimesed sellega täiesti nõus ei ole, aga meeldib automaadiga sõita nagu manuaaliga, sealhulgas siis käigukastiga pidurdamine. Käiguga pidurdamine. Siin armatuuril ka midagi eriskummalist ei ole. Üks kollane tuli on, aga see on on-call deactivated. Ma tõesti ei tea, mis see on-call on. Ilmselt, nagu te näete, siis auto nagu sõiduomaduste ja juhtimisega see kuidagi seotud ei ole. Lähme siit natukene vahepealsesse tänavasse, et siin saame sõita igasugustest tüpekatest üle. Et
kõik nagu toimib nii nagu peab. Ma ei oska absoluutselt midagi negatiivset välja tuua, et auto on nagu 300 000 läbi sõitnud. Et sellest aspektist nagu mina ei tea, sõidab väga hästi, et see on minu seisukoht. Praegu selle lühikese, mis ma nüüd sõitnud olen, siis kokku võib-olla 10 kilomeetrit selleks hetkeks, antud hetkeks, et mingid negatiivsed emotsioone nagu juhtimise pool küll kuskilt otsast ei ole tekitanud. Siin sõidame veel paarist hüpekast üle. Ma enne tulin siit juba, teeme siis teise tiiru veel. Oli nagu, jah, mõtlen, isegi madalalt kiiruselt mootor on päris ergas, arvestades jah, et siin kapoti all, nagu ma näitasin, ruumi on kõvasti, et reas 5 on mulle ka südamelähedane, aga nii-öelda veidi huumoriga tõde juteldes, et mõni silindri oleks kannatanud juurde mahutada. Aga ilmselt see Volvo tuli ka V8-na, bensukana kindlasti, see 4,4-ne, mis Volvo äkki on. Ja võib-olla mõni mootor veel, reas 5 bensukas. Vaatame. Nii, ma ei ole kindel, mis talle ei meeldinud. Aga sõitsin enne ka siin parklas, minu ümberpööramise jooned olid näha, et kasutame seda väikest off-roadi võimalust siin. See põllumaa, mida siin parklaks nimetatakse. Paneme siit august ka läbi, ops, auto tuleb, mine, okei. Sõida nüüd ära neid papsi. Sinu joon oli väga kummaline, aga tööpäeviti ka inimesed nii agressiivsed, kõik liigutused roolis on nii agressiivsed, et uskumatu. Et see, et sa siin oma Toyota Yarisega kuradi juhkeid poognaid võtad, ega see ilmselt kiiremini kuhugi ei jõua. Aga see on jälle järgmine teema, see ei käi siia auto ülevaate alla. Siin on ka selline põnev ristmik, mis on ka järgmine teema, mis ei käi auto ülevaate alla, aga katsume siit eluga läbi saada. Ega laias laastus olekski see kõik, sest tegin uuesti natukene kondenseerituma küll kui esimene ring, aga sama ringi uuesti. Proovime siin veel. Tossupilve taha ei jäänud, mis on küll muidugi minusuguse nii-öelda dweebi jaoks, kui kasutada ingliskeelset väljendit, kahju. Aga toimib, läheb edasi, jõud on, tahmapilv taga üleval ei ole, kõik tundub hea. Ma siin nulli pidurdama ei hakka, pidurid on olemas ja toimivad. Roolitunnetus, ma ei teagi, mida ma siit ootama peaks, aga mingit sellist negatiivset üllatust küll ei ole. Vedustusveermik ka ei kolise, käigukast vahetab, kiirendab automaatselt, manuaalselt. Et laias laastus nüüd juba teist korda, küll esimesel korral ei jäänud midagi videosse, sai kõik enam-vähem ära näidatud, mis mul teile näidata on. Et kõik spetsiifilisemad hooldusajalooga ja sellega seonduvad küsimused peaks minema siis omanikule video alla, kommentaaridesse. Kirjutage mida tahes, tagasiside, meeldis, ei meeldinud, meeldis nägu, ei meeldi nägu, kõike võite panna. Kommentaarid on YouTube'i algoritmile head ja mul ka põnev lugeda. Aga siit poolt olekski kõik, et aitäh neile, kes vaatasid ja aitäh neile, kes ei vaadanud ka, et kuulmise nägemiseni.